Kuasa ti nundukka diri, kuasa ti ngejuka diri, ngemaruhka diri Allah Taala. Tuhan ku besampi ke lagu puji enggau sembah. Awakka nya diangkat ngambika ngangkatka nama Nuan. Tuhan kena kami Allah Taala nyembah Nuan ke sehari tu. Setiap raban Tuhan dikena Nuan sepenuh iya Allah Taala enggau semua anak muzik enggau ngiring ti ngiring dalam puji enggau sembah enggau semua bala tim Tuhan. Awak ulih nulung kami ngagai tempat ti kudus Allah Taala. Tuhan aku besampi ba setiap leka lagu nya kena kami puji ngesai ke nama Nuan. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Selamat pagi. Udah sedia ka muji Tuhan? Haleluya. Balik ke sepiak kiba kanan betabi jari enggau pangan diri padah Tuhan merkat ke nuan. Ya. Haleluya. Aram kitai sama bediri, kitai deka berengkah muji Tuhan. Aku ka macha jaku siti iya nya dari Mazmur 23. Jaku iya munyi tu, Tuhan pengibun aku, aku nadai suntuk utai. Ayat dua, Iya ngasuh aku belelak ba padang rumput ti galak, lalu nguluka aku ngagai ai ti tenang. Iya ngasuh aku kering baru. Iya ngiring aku nengah jalai ti ngena ketegal nama Iya. Taja pen Taja pen aku bejalai nengah darung kelemayang pemati, aku enda takut. laban Nuan bisi enggau aku. Pemalu enggau tungkat Nuan ngasuh aku likun. Ayat lima, Nuan nyediaka pengerami makai besai ke aku di mua munsuh aku. Nuan natak pala aku ngena minyak, lalu ngisi jalung aku penuh. Aku nemu pemanah enggau pengerindu Nuan deka meruan enggau aku sepemanjai umur aku, lalu aku deka diau dalam rumah Tuhan belama-lama iya. Amen. Nya jaku Tuhan ngagai kitai. Aku rindu ke jaku tu lebih agi dalam bahasa Malaysia. Ya. Lebuh maya kitai dalam uh, keadaan ti terdesak, Tuhan bisi enggau kitai ya. Tuhan enda kala ninggalka kitai, Tuhan enda kala ngelengkaka kitai. Amen. Aram kitai sama nyendiaka ati kitai ngagai Tuhan, ku nguluka kitai dalam sampi. Haleluya Jesus. Haleluya. Tuhan Apai kami di syurga, pagi tu Tuhan, sebedau kami minta semua utai ari Nuan Tuhan. Awak ke Nuan ngampun kami Tuhan Jesus, laban kami orang ti bedosa, lalu kami mega Tuhan selalu enda ninga ke jaku Nuan Allah Taala. Pagi tu Tuhan kami sekali agi datai Tuhan Jesus, awak ke kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan terus bekerja dalam pengidup kami. Kami minta Nuan tama ke dalam pengidup kami Tuhan. Nuan ngajar kami, Nuan ngiring kami Tuhan. Jesus kami besampi Tuhan ba taun tu Tuhan Jesus, awakka Tuhan kami terus merening ngagai Nuan Tuhan. Awakka kami terus dikeringka Nuan, awakka kami ulih belari Tuhan napatka adan iya nya panggilan syurgawi Nuan Tuhan Jesus. Apai kami besampi Tuhan, Allah Taala kami besampi Tuhan Jesus, awakka taun tu mega Tuhan kami Bisi ngubah ati diri Tuhan deka muji nyembah nama Nuan, deka Tuhan betuai ukai semina betuai ke Nuan aja Tuhan, tang kami meri awak kami ngagai Nuan Allah Taala. Jesus awakka kami nyadi gerija ti pemenang Tuhan, nyadi gerija Tuhan Jesus ti angkat tinggi ngindang baka burung Raja Wali Allah Taala. Kami besampi Tuhan, kami nemu mayuh penguji Tuhan ba luar deka ngachau kami Tuhan, tang kami pechaya Tuhan Jesus, Nuan Tuhan Enda kala ninggalka kami munyi ku jaku Nuan dalam Mazmur 23. Nuan Tuhan selalu ngiring kami. Tungkat Nuan Tuhan Jesus selalu nguluka kami Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Tuhan kena kami meri terima kasih ngagai Nuan Tuhan. Pagi tu kami deka muji nyembah Nuan Tuhan. Kami deka mai lagu glory ngagai Nuan Tuhan laban kami nemu Tuhan semina dalam Nuan Tuhan Jesus kami bulih pemenang. Semina dalam Nuan Tuhan Jesus kami bulih pemaik. Semina dalam Nuan Tuhan Jesus kami Tuhan Jesus ulih mansang ke mua Tuhan. Terima kasih ke setiap berekat ti udah diberi nuan ngagai kami Tuhan ba taun ti udah. Taun tu Tuhan Jesus ngambika kami terus ngemuliaka nama Nuan nengah ati kami Tuhan Jesus. Dalam nama Nuan Tuhan kami nyerahka sampi tu. Amen. Aleluya. Aram kitai sama muji nama Tuhan. Glory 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 bagi Sang Raja. Haleluya. Harap kita sabar tepi jari ngagai Tuhan. Kitai bisi sukacita laban semua kitai tu nganti nama penatai Tuhan kedua kali. Amen. Haleluya. Taun baru kitai berapa iku kitai berani madah ku nyaut iya Tuhan. Haleluya. Haleluya Jesus. Oh haleluya Tuhan. Oh Jesus. Oh haleluya Tuhan. Oh haleluya Jesus. Haleluya. Tuhan kami deka tama ngagai nuan. Kami deka tama Tuhan begulai enggau nuan Tuhan. Ba ruang nuan ti kudus Allah Taala. Oh haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Oh Jesus. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah anak domba. Ku masuk dengan hati tulus menyembah yang maha kuasa. Ku masuk ruang masuk ruang maha kudus dengan darah anak domba. Ku masuk dengan hati tulus menyembah yang maha kuasa. Ku menyembahmu, ku menyembahmu, ku sembahmu. Haleluya Jesus. Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai deka nunjukka diri Yahweh. Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai deka ngayanka diri mulia nuan. Mulia nuan nyadi ba endur tu. Ngangkatka pengering pengarap ku mulia nuan. Mulia nuan nyadi ba endur tu. Tuhan. Oh, nama nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Oh, nya meh nama ti dikangau kami ngagai nuan Tuhan. Oh, haleluya Jesus. Oh, nuan deka nunjuk ke diri Tuhan. Nuan deka ngayan ke diri ngagai anak nuan Tuhan. Oh, haleluya Jesus. Oh, haleluya. Oh, haleluya Jesus. Oh, haleluya Tuhan. Oh, ria la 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 shikiri la la. Haleluya. Kita ngambi masa tu. Kita merening ngagai Tuhan. Sapa Tuhan ba ati nuan? Sapa Jesus dalam penghidup nuan? Haleluya Jesus. Oh ria la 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 shiki ria la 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 la. Jesus awakka kami ukai semina ngaku enggau mulut kami Tuhan. Oh Jesus, oh ria la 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 shiki ria la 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 la. Oh Jesus. Haleluya Tuhan. Kita nyagu nyanyi ke lagu tu sekali lagi. Haleluya Jesus. Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai deka ngayan kediri Yahweh Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai deka ngayan kediri. Ya Tuhan kami nemu Nuan deka ngayan kediri Tuhan. Ba setiap iku kami ti pechaya ke Nuan Tuhan. Ba setiap iku kami ti arap ke Nuan Allah Taala. Kami meri terima kasih ngagai Nuan Tuhan. Jesus kami mega madah kami rindu ke Nuan Tuhan. Kami ka nyembah Nuan Tuhan sepemanjai umur kami Tuhan. Haleluya Jesus. Oh haleluya. Jadi ke lagu tu nyadi ke sampi kitai ngagai Tuhan. Ku rindu ke Nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Oh haleluya Tuhan. Oh haleluya Jesus. Oh betapa kami rindu ke Nuan Tuhan. Betapa kami aus ke Nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Oh Jesus. Oh Tuhan. Kami rindu Tuhan diau dalam pemisi Nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Tuhan ku rindu Diau dalam pemisi Nuan Ati aku nganti Ti aku nganti Apai baiku sema Baiku sema Dalam pemanah pengkudus Nuan Sekali lagi apai aku rindu Tuhan ku rindu Ya Tuhan Diau dalam pemisi Nuan ati aku nganti Aku nganti Apai baiku sema Baiku sema Dalam pemanah pengkudus Tuhan Ku nganti Tuhan Ku nganti Nuan Allah Ta'ala Dalam pemanah pengkudus Tuhan Ku nyembah Tuhan Allah Ta'ala Dalam pemanah pengkudus Tuhan Ku nganti Nuan Ku nganti Nuan Allah Ta'ala. nganti Nuan Tuhan. Kami semampai nganti Nuan Tuhan. Lebuh maya kami nganti Nuan Tuhan, awakka Nuan Tuhan Jesus selalu ngajar kami besedia bejaga. Laban Nuan madah Jesus, Iblis baka singa deka ngiga orang ti deka diempa iya. Nuan madah ba satu Peter Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Allah Taala awakka Nuan Tuhan terus merekuk kami ngena jari Nuan Tuhan. Awakka Nuan terus ngebap kami ngena serayung Nuan Allah Taala. Darah Nuan ngeraika kami Tuhan. Darah Nuan nyumanka kami Tuhan Jesus. Tubuh Nuan ti tepechah ba kayu salib Tuhan udah ngelepaska kami Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami meri puji mulia basa Tuhan. Oh Jesus semua nya enggi nuan magang Allah Taala. Dalam nama Jesus kami nyerahka sampi tu. Amen. Haleluya kitai ka ngambi offering kitai mai lagu. Terima kasih Yesus. F. Kasih ya, F. Terima kasih ka nuan oh Yesusku Laban nuan sanggup nulung pengidupku Tiap hari ku puji nuan Tuhan Laban besai pengasih nuan Tuhan Jemah dunya berenyang Langit deka begoyang Teguh janji nuan Tuhanku Jemah bukit pengisi Nengah alun gelombang Tang jaku nuan Tuhan Tetap meruan belama-lamanya Shalalalalala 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 Ku rindu ka Jesus Terima kasih ka nuan oh Yesusku Laban nuan sanggup nulung pengidupku Genap hari ku muji nuan Tuhan Laban besai pengasih nuan Tuhan Jemah dunya berenyang Langit deka begoyang Aku tetap meruan Megai teguh janji nuan Tuhan Bukit beginti Nengah alun gelombang Tang jaku nuan Tuhan Meruan belama-lama ya Tang jaku nuan Tuhan Tetap meruan belama-lama ya. Puji Tuhan aram sampi kitai. Kitai nyerahka pemeri tu. Setiap kali kitai meri, kitai merening ngagai Tuhan. Iya ti pun semua pemisi, Iya ti pun semua pengaya, semua dunya tu enggi Tuhan mega. Pengidup kitai datai ari Tuhan. Seput kitai Tuhan ti megai. Tuhan Jesus kami terima kasih ke pagi tu Tuhan kami bisi diberi nuan peluang ke sehari tu. Nyembah Nuan Allah Taala. Tuhan kami nyerahka semua pemeri isi ati kami ngagai Nuan. Tuhan maya kami meri, kami meri Allah Taala enggau ati ti nyembah Nuan Tuhan. Pagi tu awakka kami nyembah Nuan ngena pemeri ti bisi Tuhan ke sehari tu. Awakka pemeri nya Tuhan kena ngemesai Ngerembai ke perintah nuan dini-dini endur. Pemeri nya Allah Taala, iya nya isi ati kami deka begulai enggau nuan. Begulai deka ngangkat nginjil bejalai mai mensia nemu Nuan. Awakka sida bisi pengidup Tuhan. Awakka sida bisi peluang nyembah Nuan, datai ngagai Nuan. Berekatka setiap jari ati kami ti meri ke sehari tu. Tuhan, Nuan nemu setiap iku kami ke ditu, Tuhan. Kami tu meh anak Nuan. Terima kasih Allah Taala kami meri puji basa mulia ngagai Nuan Tuhan. Ngena pemeri nya kami ulih menyadi berekat ngagai orang bukai. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Nama berita bala? Okey, bisi bala baru enggau kitai ke pagi tu. Nyangkat ke jari. Okey. Ni ya. Orang belakang anyen orang baru. Nyen uh, Kate kala ya ditu suba nah. Kate uh, enggau laki ya. Dua datai ari Australia, ari Han nama ya. Uh, menua asal ari Bandung. Bandung ah. Betul ah. Surabaya. Okey, duai diau ba Australia da din. Begulai enggau kitai ke pagi tu nemuai enggau bala sida sebilik ditu. Okey, bisi bala bukai agi. Okey, bisi Sunday school pagi tu. Nadai. Okey. Okey nyadi pagi tu aku mai kitai bekunsi ka dua minggu beturut tu aku ngenang ke pasal pengawa Jesus dalam pelayanan iya ba tasik. Reti nya bala anak murid iya ti berikan tauka ngena perau. Neh. Nyadi dua minggu tu aku beturut ke ngenang ke pasal bekeni gaya Tuhan ngajar bala anak murid nya tadi dalam perau tauka ba tebing tasik. Cherita pasal John bagi 21 ayat satu ngagai 14 tauka ari empat ngagai 14 cherita ti chukup bereti ba aku. Pia mega ngagai kitai. Setiap paragraf tauka genteran jaku ke diau dia, siti konversasi, siti nama nya tadi chara Jesus bejaku enggau bala anak murid, begulai enggau bala anak murid, anak murid begulai enggau sida bala anak murid ke bukai. Nya siti ngenang ke pasal pengarap nah. Baka kitai tu mah. Setiap hari minggu kitai datai ngagai gereja. Nama pengawa kitai ba gereja nya tadi derikut kitai. Lalu nama ke ajar ke dalam lebuh maya kitai ba hari minggu mega disimpan kitai dalam ati dalam runding kitai. Sekeda nya nulis nota, sekeda nya tadi tulis dalam pala aja. Sekeda nya dalam ati lalu ngereja iya. Menyadi Ba aku ba John bagi 21 empa ayat satu ngagai 14 iya nya siti permulaan, titik permulaan. Sekumbang Tuan Jesus udah mati ba atas kayu regang dalam kandang 40 hari, tu ba pengujung iya. Tuan Jesus begulai enggau bala anak murid iya udah sekumbang iya nya tadi mati ba atas kayu regang. Udah nya ka angkat pulai idup baru sebedau nya, tu pengujung siti peristiwa ti chukup penting. Ti chukup penting ti ngenang ke pasal kaul Tuan Jesus enggau bala anak murid iya enda pungkang tauka enda tebelengka, enda putus. Laban Jesus tu nya tadi, iya nemu utai ti peguna bala anak murid iya. Nyadi aku mai kitai ba John bagi 21 nya tadi ngagai ayat cherita nya tadi ngenang ke pasal bisi sekali bala anak murid iya berandau enggau pangan diri engka nya sida nya tadi benung dalam siti gempuru lebuh mai Jesus nya tadi mati ba atas kayu regang dikumbai sida iya Jesus enda angkat pulai idup baru dikumbai sida iya Jesus enda agi nemuai tauka besama enggau sida tauka bekaban enggau sida iya agi. Jesus udah mati. Enti kitai ngenang pasal orang dah mati reti nya enda begulai enggau kitai secara fizikal. Tang agi dalam kenangan. Tang ba sida tu bala sida Peter, sida Nathanael, sida John, sida nya tadi enda agi ngarapka Tuan Jesus begulai enggau sida. Nya siti peristiwa ti chukup iya nama nya tadi merening kitai ngajar kitai baka ni gaya kitai merening ngagai Tuhan Jesus. Nyadi dia Peter lalu berandau enggau bala anak murid ke bukai ku iya madah, Aku diatu nurun ke berikan ti kita ke nitihka aku titihka ti kita nyanggai enda ibuh pia nya. Tang aku pulai baru ngagai pengawa berikan. Suba iya nya tadi endang orang berikan. Udah nya Tuan Jesus milih Peter tu enggau bala anak murid ke bukai nya tadi nitihka Tuan Jesus nyadi bala anak murid iya. Tu menyadi ngenangka pasal sida iya Peter nya tadi ngagai pengawa berikan baru. Lalu iya nya tadi enda agi merening iya nyadi siku anak murid Tuan Jesus. Nyadi lebuh maya malam nya semalam-malam sida berikan nya tadi. Lebuh maya sida berikan nya tadi semalam-malam nya bisi bulih utai, Bup Kudus madahka ditu, siku pun nadai mega ikan ulih sida iya. Nemu kitai, aku kelia kala enggau apai aku nya tadi ngerantau ba kami Batang Lupar dedin. Kala enggau orang ngerantau. Kadang ngerantau nya tadi pukul dua dini hari nurun ari rumah lalu nganyut ke rantau nya tadi. Bisi bulih ikan, bisi maya nadai bulih ikan mega. Nyadi tang nganyut nya bejam-jam nya tadi. Udah nya ai pasang anyut ke baru, ai surut anyut ke baru sampai mendua tiga kali udah sejam buat baru. Bisi bulih ikan, bisi nadai bulih ikan mega. Nyadi dia nya tadi pengasai orang ke berikan baka nya gaya iya. Bisi maya ke bulih ikan, bisi maya ke enda enda bulih ikan. Ba maya tu bala anak murid Tuhan Jesus siku pun nadai ikan nemu kitai baka ni orang berikan ti kitai enda bulih ikan. Pelaba aku enggai agi kitai nyala nah, enggai agi kitai ngerantau asai ka asa ati. Tang Jesus sida iya enda ngelala Tuhan Jesus ah ba maya tu. Peda siku orang nya tadi sida ninga kangau siku orang ari tebing tasik. Kangau nya tadi tah nyelai. Kangau nya tadi semina nanya sida iya. Oh kaban ku iya, kati ka kita bisi bulih ikan ke enda? Nyadi kangau ari tebing tasik nya tadi didinga sida ke berikan sida Peter tu. Nyadi engka sida lalu milih nadai kami bulih utai, nadai bulih utai siku. Jesus baru madah ngagai sida baru, Uji tibarka pukat kita tunga ke kanan. Oh tibarka sida pukat nya tadi ngagai kanan. Dia sida tebulih ikan penyampau penyampau pemayuh nya. Ikan nya tadi. Nyadi lebuh maya sida nya teda meda ikan tu kedua kali peristiwa tu nyadi. Sida ke bulih ikan nya. Dia Peter lalu sedar lalu terjun ari perau sedar nya tadi oh Tuhan nya pia nya tadi. Iya terjun ari perau perau nya lalu berenang ke ke tebing lalu betemu enggau Tuhan. Ba maya nya iya enda sedar nya nya Tuhan Jesus. Nitihka jaku Tuhan tu, sampai ke udah Tuhan Jesus meri sida makai. Sida nya kumbai sekeda orang ngumbai cherita tu Jesus nya enggau bala anak murid barbecue ba tebing tasik. Barbecue ikan. Ikan nya udah disumai magang. Nyadi udah sida makai baru sida sedar nya meh Tuhan Jesus enggau sida. Menyadi pagi tu aku mai kitai batang ajar iya nya penatai Jesus mai ubah. Mai ubah ngagai kitai dalam siti pengidup ti arap ke Tuhan. Taun tu kitai semua deka ngadang perubahan ti nyadi. Baik ke nya ari segi penadai pemisi kitai, ari segi pengerai kitai, ari segi ruang bilik kitai, perubahan tauka utai ti berubah deka diadang kitai deka nyadi dalam pengidup kitai. Menyadi nama utai ka diubah Tuhan dalam pengidup kitai? Ba maya tu bala anak murid nadai bisi kelai mimit Tuhan Jesus bisi enggau sida iya. Laban sida udah nikal baru ngagai pengawa ti berikan nya, nadai bisi kelai tanda Tuhan Jesus bisi enggau sida iya. Sampai ba maya sida ke nyau nadai tulih ke utai, dia sida iya nya tadi baka ke putus asa. Sampai ke sida udah ninga siti suara ti ari tebing ari jauh ngasuh sida nibar ke jala tauka pukat sida iya ngagai kanan. Menyadi, bekeni gaya kitai merening tu ngagai siti pengawa ti chukup iya bereti ngagai kitai taun tu. Bekeni gaya kitai nibar ke jala kitai ngagai taun tu. Nyadi aku ngembuan siti ati ti chukup penuh enggau pengarap. Neh. Nama kebuah lebuh maya kitai ti ba KSBC tu Nama utai ti deka dikereja kitai taun tu, ku ngasaika bisi pengagit endar. Nya kebuah lebuh maya kitai nya tadi merening ngagai taun tu, taun ti chukup bereti ngagai kitai KSBC. Laban utai ka dikunsi, utai ke deka diadang kitai, utai ti deka dianti kitai, kitai nya endang besampi, kitai endang ngarapka tu ulih nyadi taun tu. Nyadi minggu tu aku begulai enggau arkitek enggau konsultan nya tadi iya ngangau ka aku ke opis dia kami duai ngenang pasal bangunan gerija kitai. Ku bekunsi ke tu wak kitai besampi enggau berat-rat neh. Nyadi munyi aku bekunsi enggau sekeda dua tiga iku bala kitai Majlis Daerah Kota Semarahan Bandaraya udah approve ke bendar udah approve plan nya. Nah. Nadai bisi komen puji Tuhan. Nah. Jadi udah approve minggu tu tadi bisi surat udah diterima. Semina nganti ti udah subdivision nya nya aja nganti ke surat ke disain tu minggu nya ila ku nganjung iya. Dia nya tadi kitai nya tadi deka plan nya deka di approve dalam terdekat tu. Nah. Nyadi dia berandau ngenang ke pasal aku madah ngagai ngagai konsultan kitai enggau arkitek nya bulan tiga kami deka ngentak ke gerija tu. Nyadi nya deka diadang kitai. Aku chukup gaga ati semua utai nya ngambi ke nya lurus magang. Tempap jari kitai awakka Tuhan melihat. Ngagai Tuhan no. Lama pengawa nya dah mayuh proses iya. Mayuh amat proses ngaduka pengawa tu. Tang enggau ati ti liat bala tim bala ketuai gerija enggau semua kitai dalam siti sampi dalam siti gerakan. Tu ukai pengawa aku kediri tang semua dalam siti tim. Menyadi nya kebuah aku mai bekunsi ngagai kitai kadang kitai nya tadi lemi ati. Bisi maya lemi ati meda utai tu nya enda nyadi, tu mayuh diubah, tu mayuh ditukar, nya ka diatur baru. Kadang lebuh maya meda nya menyadi selalu orang nanya pastor nama gerija kita bedau diri-diri ke kurang nanya aku. Datai ke siku ke tuai rumah, kemaya nya bediri pastor, timbuk udah ga, ka sida ga. Nyadi kekadang ati lebuh meh orang nanya nya tadi, bekeni ke kitai ke nyaut enggau chara ti betul. Kita ti gerija mega raban gerija nanya kemaya kitai niri ke nya pastor ku sida iya. Menyadi kitai nya tadi sabar. Kitai besampi, kitai nemu Tuhan ti bisi enggau kitai. Penatai Jesus ngagai bala anak murid ba maya nya ngubah secara keseluruhan pandangan bala anak murid iya dalam pengidup sida ba maya nya. Siti chara kitai menyadi ngajar aku ngajar semua kitai jaku Tuhan tu tetap begulai enggau Jesus. Anang ngelengkaka Tuhan. Baik ke baka ni penanggul kitai, baka ni gaya penusah kitai. Anang ngelengkaka Tuhan. Anang ngelengkaka Tuhan sekali-kali. Pelajar kitai ari bala sida anak murid tentu menyadi, sida iya enda ingatka Tuhan agi. Lebuh maya sida tunga betunga enggau masalah ti chukup besai bendar, madahka bala anak madahka Jesus nya nadai bisi enggau kitai agi secara fizikal. Lalu sida ngelengkaka ajar Jesus Kristus dalam kandang tiga taun nya. Jesus pulai enggau sida. Makai, tinduk, bejalai, dini-dini endur sida ngajar ngereja pengawa ke ajih seleka pun nadai dikingatka sida Peter agi kereja ajih Tuhan. Menyadi pagi tu aku kitai nya belajar pasal tu, dini endur kitai ngengkahka pengarap nuan. Baka kitai ke SBC mega lebuh meh kitai ngaduka gerija tu secara fisik nya gerija. Demalam kami duai nyekangau ka Blessed Church. Gerija nya tadi chukup nama nya tadi wow. Nadai utai limanding ka dah. Amat canggih semua utai ke dalam nya. Enggai ga aku manding wang kitai agi lah. Tang aku ngenang ke pasal siti jaku cheremin sida enggau pastor nya tadi. Very humble. Jaku ti merendahka diri. Jaku ti merendahka diri dua iti utai ti dikira diperatika ditu. Ku iya madah, iya nya selalu ngesal ati repentant kitai ngagai Tuhan. Iya nya ngesal ati. Udah nya ngesal ati besampi ngagai Tuhan enda ngetu-ngetu. Baik ke nya secara ketuai sida iya komited dalam pengawa besampi. Ngenang ke pasal siti juluk ati sida revival. Okey aku enda mai kitai nya sebaka enggau sida kitai bisi unik chara kitai empu. Tang chara tu ulih dikereja kitai laban tu jaku Tuhan. Nyadi lebuh maya sida iya nirika gerija ku iya madah nadai berutang sesin. Nadai berutang sesin. Berapa-berapa juta nyu ka 50 lebih juta sai bangunan nya. Nyadi ulih manggai ngagai 5000 iku orang diau dia. 3000 ke bendar Iya ke bangunan lama nya bisi 2000. Menyadi aku mai kitai nya enda manding enggau orang bukai, tang aku mai kitai sama tetap begulai enggau Jesus. Nya pun pengarap kitai. Gerija nya tadi secara fizikal nadai kitai ulih manding tai ba dunya tu endang nadai mega menyadi kitai ulih betitihka nya. Tang siti utai ti ngasuh kitai tetap ati, enda bekinsit dalam pengarap kitai begulai enggau Jesus. Lebuh maya kitai ninggalka dunya tu batu bata, semua teknologi ti dikena kitai nya nyembah Tuhan, semua perengka nya tinggal ba dunya tu enggi dunya. Tang iya nya ti paling iya luar biasa begulai enggau Tuhan. Nya kebuah Tuhan enda ninggalka bala anak murid iya. Ngasuh sida iya begulai enggau Jesus. Nya pengarap kitai menyadi ba KSBC enggau buah kitai ke ditu. Jadi lebuh meh kitai nitihka mensia, nama utai ulih kitai? Kusung. Pelajar kitai ba tu nya tadi bala sida iya Simon Peter, sida Thomas, sida Natanel enggau anak Sebidi dua iku nya, enggau anak murid ke bukai menyadi. Sida iya betitihka Peter tu. Sida enda betitihka tetap enggau Jesus. Nadai siku sida nyual Peter ba maya Peter, kati ke nuan enda ingat Jesus madah Besemaya enggau kitai iya enda ninggal iya enda ngelengka ke nadai sida siku anak murid mantah Peter ba maya nya. Laban Peter tu siku orang ti dilantik Tuhan ti begulai enggau Tuhan Jesus. Menyadi, bisi sida bulih utai, kami pen ka meh enggau nuan. Betitihka mensia kadang kitai ngerugika diri. Au. Laban lebuh kitai betitihka mensia laban nya mensia. Tang lebuh maya betitihka Tuhan, Iya meri pemansang ngagai kitai. Aku enda kekal ditu menyadi. Tang Jesus bisi ditu. Mensia tau mindah kin kia, mensia tau ninggalka dunya tu, tang Tuhan enda ninggalka kitai. Nyadi kami pen ka enggau nuan, ku iya. Sida mupuk lalu nepan sebuah perau, tang malam nya nadai utai bulih utai. Ingat, perening ngagai Tuhan, fokus ngagai Tuhan, menyadi tetap begulai enggau Jesus. KSBC, perening kitai begulai enggau Jesus. Nuan ngiring lagu puji sembah, nuan ngiring dalam besampi, nuan ngiring ba cell group tauka ba dini life group kitai, ba dini-dini pelayanan, tetap begulai enggau Jesus. Laban lebuh maya nuan nya merening Tuhan, Iya ngangkatka kitai. Peter enggau kaban nikal ngagai pengidup ke lama. Tujuh iku sida iya ngereja pengawa sida dulu suba, pengawa ke berikan, sida enda liat ati. Nyadi, baka ni gaya aplikasi kitai? Nyadi selalu pengidup kitai nya kebuah minggu tu tauka minggu tu kitai beteturut ngenangka pasal ajar Tuhan Jesus ba tebing tasik. Begulai enggau bala anak murid iya tadi ti benung dalam perau. Minggu siti kemari pasal nama ajar Tuhan Jesus agi ingat kitai. Tuhan Jesus nya tadi iya bejalai atas ai. Bala anak murid iya nepan perau. Lebuh meh meda tu meda bisi orang bejalai atas ai kumbai sida antu. Ukai aku tu antu, ku iya. Nyadi dia bala anak murid nya tadi nemu kitai mensia tu selalu deka ngelimpangka diri ari Tuhan. Fokus kitai, perening kitai selalu ka ngelimpangka diri ingat Tuhan bisi enggau kitai. Pengawa dunya selalu ngelimpangka kitai menyadi. Tang lebuh maya nuan merening ngagai Tuhan, Iya mai nuan pulai ngagai dunya. Utai enggi dunya tu enda enggi dunya. Nadai sesin utai dibai kitai. Nadai seleka tauka semin dibai kitai ke surga. Semina dibai kitai pengarap kitai, pengidup kitai enggau Tuhan. Sida iya ulih nganti Tuhan Jesus datai sereta nunjukka jalai sida ti betul. Ati sida enda sabar tenda nganti Tuhan. Tang kekadang kitai enda nganti Tuhan ngereja pengawa. Okey, siti utai ti patut berati kitai menyadi lebuh maya nuan merening enggau isi ati nuan anang enggau emosi nuan dalam pengarap. Lebuh maya bejalai ke Anang bepanggai ba emosi nuan enggau pengalaman nuan. Bepanggai ba Jaku Tuhan. Bepanggai ba pengarap kitai ba Tuhan. Emosi kitai ulih betukar. Menyadi, maya nuan rindu, maya nuan enda rindu. Nemu kitai emosi kitai, datai hari ku kitai nya. Nya emosi. Maya hari ke manah, muai senyum. Maya hari enda betul, mua baka buah rungan munchung. Nya datai hari dalam pengidup kitai. Maya tu senyum ngagai bini kitai. Pagi ila munchung ngagai bini kitai ngai nyadi iya ke nya. Nyadi awak ke isi ati kitai penuh enggau pengerindu Tuhan. Awak kitai ngembuan ati ke berhasil. Lenyau bisi kitai menyadi enti kitai ngena isi ati kitai. Fokus kitai. Endang ama aku tu selalu mengasaika kekadang ngena isi ati diri empu. Oh enda betul Tuhan, minta ampun. Menyadi kadang emosi kitai peneka kitai ka nguasa kitai. Runding kitai, penemu kitai, peneleba kitai selalu deka ngeluarka Tuhan, enda ibuhka Tuhan. Nyadika referee. nyadika lalau kitai. Bekeni kitai nemu Tuhan bisi enggau kitai bacha jaku Tuhan. Nya meh Tuhan bisi enggau kitai. Bup Kudus ba jari kitai nemu ke nya dalam handphone kita. Diatu handphone enda tau tinggal ari kitai. Sapa kitai ninggalka handphone diatu bai ke nikal baru. Nemu aku. Semua nya tadi udah dalam runding kitai ti nadai handphone nikal baru. Baka kitai orang kelia ti nadai pin ditu. Ni pin aku tadi nah kelia. Suba pin ditu. Nah. Nyadi diatu menyadi ngenang ke jaku Tuhan anak ninggal ke. Bacha Bup Kudus ngena handphone nya jaku Tuhan. Ya macam cara Tuhan diatu. Nemu kitai. Okey lah nemu kita nah. Semua pengalaman magang. Nya kebuah bejaku. Nyadi diatu nemu kita. Ba aku menyadi, nya kebuah Tuhan mereka ke siti teknologi ti chukup canggih ngagai kitai ngambika nuan enda ngelengkaka jaku Tuhan. Mindah kin kia, jaku Tuhan bisi enggau kitai. Mai ke nuan sibuk anu madah diri empu nadai hari macha jaku Tuhan. Ha? Jaku Tuhan tu pun semua utai dalam pengarap kitai. Anak kitai diajar mega ngena jaku Tuhan. Ha, lebuh ditu anak mit mega bisi handphone kena sida. Dua taun udah meda handphone sida. Setaun udah meda handphone diasuh apai indai. Anak meda upin enggau apin aja. Asuh aja. Asuh sida yang meda jaku Tuhan, Bible knowledge dia dia. Awak ke sida story Bible story bisi dia dia. Kadang anak nya tadai nyu upin enggau wapin aja deh dia ga ngambika ngasuh sida iya enda nama nya tadi enda limpang nyadi bisi baba story sida Gideon aaa download mayuh bible story cerita kartun dalam nya ku meransang kitai awak ka nya nyadi ke siti praktis kitai Tuhan bisi enggau kitai tetap begulai enggau Tuhan. Kedua, menyadi Jesus bisi ngemataka kitai. Lebuh mata panas baru tumbuh, Jesus bediri ba tebing tang sida murid enda ngelala orang nya Jesus. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Anak, bisi bulih utai? Sida lalu nyaut, Nadai. Laban sida iya nya tadi ngatika diri. Ditu kitai meda Jesus bediri ba tebing. Bisi ngemataka kitai. Kati Jesus tak nemu sida nya tadi berikan? Jesus tu Tuhan. Iya nemu semua utai, iya ngelala semua utai, iya bekuasa atas semua utai. Iya nemu mega nuan. Baik ke nuan nya tadi berikan, nuan bekereja dini-dini endur ba opis nuan, nuan besekula, Aku nyadi pastor lebuh meh nginjil kulu ili, Tuhan ngemataka laban iya bediri meda kitai menyadi. Iya bediri nguingka mata iya 360 degree dipeda Tuhan. Menyadi tu Tuhan kitai. Jesus ngemataka nuan anang ngumbai Tuhan enda ngemataka kitai. Ti peresa kelia bisi maya aku peresa pom tiga ne bisi classmate ku siku indu nya tadi. Iya endang kurang matematik laban kelia lebuh meh peresa siti mija siku student ne iya siti-siti mija. Nyadi bisi nya tadi indu siku nya tadi sebedau peresa iya nemu aku tu pandai matematik ne. Endang selalu uhh bulih A matematik. Ai Daniel, ku iya, nulung aku deh lagi, ku iya. Baka ni nulung deh? A tam, ku iya. Iya ke enchuri deh, enda ibuh mih ngira iya, iya panggai ba aku. Lalu ngimbai aku nemu kitai, kenya ke jari deh lagi ba tisi nya anu, ku iya. Tu B, ku iya, pandai pintar agi iya deh. Tu C, tu D, ku iya. Ti jawapan iya A tunjuk ke tu, ku iya. Eh, lain indu tu ke ngelakar ku ngono iya. Ti aku iya kena tangkap ku kena tangkap abis cherita. Enda ke ku ngano iya enggai aku. Enggai nipu. Iya ke nipu dah. Nyadi. Madai pa aku meri iya. Nama kapa aku meri iya laban aku nemu aku ngai ngereja penyalah da ti aku ditangkap orang nya tadi abis meh cherita aku. Nyadi iya apil pun tiga. Miti-miti iya apil mega. Nyadi menyadi laban lebuh maya kitai nemu Jesus mata ke kitai, kitai ngereja utai ke lurus. Ke nama utai kereja kitai, kitai ngereja utai ke lurus. Awakka Tuhan nyadika ngemataka kitai meda utai ti kereja kitai. Enda ibuh mensia nemu semua, tang Tuhan meda pengawa nuan. Lebuh maya nuan nemu Jesus ngemataka nuan, dia iya nya tadi ngangauka nuan. Munyi indu nya tadi motif iya deka enchuri soalan nuan. Enda ibuh iya bekereja keras. Au, ngarap bala student anak enchuri lebuh maya peresa. Enchuri. Lebuh ngaga assignment bala anak enchuri enggau assignment orang. Nya ukai ngenuan ngempu orang ti ngaga assignment nya. Nemu kitai, kekadang nembiak nya pandai ba universiti, sida ngasuh orang nya tadi bukai ngaga assignment sekeda gaji nya. Haa anak iran sida iya. Lebuh maya gawa, interview gawa orang nanya tu sida enda nemu. Laban sida iya peresa pas ketegal orang digaji ngaga bisi orang nemu kita. Bisi orang ngaga ke sida assignment. Ti kami tu enda tungkus lumus sampai pukul tiga pukul empat dini hari ti ba seminari dah. Nama kebuah menyadi laban kitai nya tadi bisi motif ti betul ba mua Tuhan. Baka nya mega lebuh maya kitai kereja, kitai ngaduka pengawa, dingaka nama ti ke tanya Tuhan dalam ati nuan. Betul ke enda? Awakka kitai sedar nemu diri sapa kitai tu ke bendar. Motif kitai nya tadi kitai nyereminka ba jaku Tuhan. Nyadika cheremin. Nyadi diatu menyadi dia kitai kati gaya nuan ngatur pendiau pengidup nuan enggau strategi gereja kitai. Menyadi baka ni gaya strategi gereja kitai nya kebuah kitai ngaduka strategi bermacham chara. Iya ke bendar deka ngemuridka setiap anak Tuhan tanggungjawab. Secara rohani aku betanggungjawab enggau bala komiti mega tanggungjawab ngangkatka gereja tu. Ngambika gerija tu ulih tan sampai Jesus Kristus datai kedua kali. Muridka gerija tu. Nadai bisi nama nya juluk motif bukai ka ngemuridka bala anak murid Tuhan ti diau ba KSBC tu. Kati kitai chukup? Udah chukup kena kitai nganti Tuhan ngatika diri. Titihka asuh Jesus. Ba bagi enam ngagai 14, sida lalu nibarka jala tauka nibarka pukat sida ke kanan. Buai semua pukat kita ke kanan, ku iya. Nama reti nya menyadi? Ba aku nya tadi tu beguna bendar dalam siti pelayanan. Ba kitai ke SBC ke nya mega kini ke tuju gerija tu. Kini ke tikau jala kitai. Macham chara kitai nya nguji iya. Ni chara ke ulih. Munyi ke pastor demalam uhh pastor sida senior pastor sida iya mega mayuh bendar rintangan mayuh bendar percubaan sampai gerija sida nya nyau ke kena dibubarka orang. Leadership problem kayos ku sida iya. Ari segi kewangan, ari segi ketuai gerija sida iya kebendar inya tadi ka dibubar ke perintah ketegal masalah nya. Tang sida iya enda ngetu lalu sida iya nemu kini ke tibar jala sida iya. Sida nanya Tuhan enggau pengawa ke besampi lalu belajar ke jaku Tuhan. Menyadi dia sida iya ngesal ati ke penyalah diri mega ba mua Tuhan. Ba aku nya siti pelajar demalam dibai aku nya tadi ngagai pelayanan diri pia mega aku mai ngagai kitai mega laban nya prinsipal ti datai ari Tuhan nitih ke jaku Tuhan. Nibar ke jala nitih ke kangau Tuhan. Ti sema bala anak murid diatu. Enda nitihka nibar ke jala tunga ngagai kiba, enda nitihka jala nya patut ditibar ngagai kanan, sida nadai tulihka utai. Tang sida iya ngasi nitihka asuh Tuhan Jesus lalu nibar ke jala nya muak ke kanan. Menyadi lebuh mai sida nibar ke jala muak ke kanan, sapa orang ti ngangau ke nya? Tang uji diri meh sida nya tadi sida enda nemu nya Jesus. Kangau ari luar dedin. Baka nya mega kitai. Tuhan ulih ngena sapa-sapa ari gerija tu enggau orang ari luar ngambika gerija tu ngangkatka gerija tu nyadi gerija ti muji nyembah Allah Taala ti ngemuliaka ngemesaika nama Tuhan. Sida enda ngelala nya Jesus. Tang sida iya ninga ke kangau Tuhan, kangau nyawa nya. Tibar ke jala kita tunga ke kanan. Sida lalu nibar ke jala naka pemayuh bulih ikan. Tu Bup Kudus bejaku menyadi. Sida iya nya enda ulih narit jaku nama nya tadi pemayuh ikan nya. Nama kebuah lebuh meh sida nibar ke jala? Tiga iti ti patut diperatika kitai ditu. Lebuh meh kitai nibar ke jala, menyadi lebuh meh kitai ngaduka pengawa kitai ke taun tu. Tiga iti ti patut diperatika kitai. Kesatu, enda tunda ngembuan pengarap. Pengarap ti berani, iya nya pengarap ti ngasilka utai ti lebih luar biasa dalam pengawa Tuhan. Minggu siti aku ngenang pasal ngembuan pengarap ti berani. Ngambika kitai nya ulih melangkah baka Peter, iya ngembuan pengarap ti berani. Iya nyingkang lalu deka bejalai ba atas ai. Iya amat-amat iya berani menyadi. Iya nemu nadai siku mensia bejalai atas ai tang iya berani laban iya madah ngagai Jesus, Asuh aku ngagai nuan Tuhan bejalai ngagai nuan. Kitu meh nuan ku Tuhan Jesus. Nyadi Tuhan Jesus endang ngembuan pengerindu. Menyadi Tuhan ngembuan pengerindu. Nya mega patut dikembuan kitai, gerija tu ngembuan pengerindu enggau penyerakup ti luar biasa. Gerija tu enda tunda ngembuan nya. Kitu meh nuan, teladan ti chukup badas diberi Tuhan ngagai kitai. Kitu meh kitai. Bejalai enggau pengerindu nitihka diasuh Tuhan. Menyadi lebuh maya kitai nibarka jala kitai, ingatka Tuhan ti ngangauka kitai ngaduka pengawa Allah Taala benengah gerija tu. Ngambika gerija tu penuh enggau orang ti arapka Tuhan, orang ti nyembah Allah Taala, orang ti ngasi nangika Tuhan, orang ti mela Tuhan. Tu utai ti fokus kitai taun tu. Kitai nibarka jala enggau chara Tuhan, ukai chara mensia. Iya begunaka pengarap, iya begunaka pemerani, iya begunaka pengerindu. Nyadi tu meh pejalai gerija kitai taun tu menyadi. Nama-nama utai ti nyadi kitai ngembuan penyerakup pengerindu gerija tu, kitai sama begerak sama-sama diau dalam pengerindu Tuhan. Dia kitai meda nitihka jaku Tuhan, Sida iya mayuh bendar bulih ikan, lalu mai orang bukai mega dalam berikan sida nya tadi. Nya kebuah kitai mega sama deka mai orang dalam pengawa berekat Tuhan tu. Nya kebuah visi gerija kitai, Tuhan merekat, kitai mega nyadi berekat ngagai orang. Kitai deka ngelatih mayuh agi orang ke deka nyadi pemela Tuhan nengah gerija tu mega ngambika kitai sama-sama Ngembuan pengarap, ngembuan pemerani enggau pengerindu nibarka jala tu tauka kitai nurunka pukat kitai ngulihka pengidup mensia ti ba dunya tu. Menyadi lebuh maya sida nya tadi nyau udah nemu kuasa ajih Tuhan, sida iya sedar Jesus nya. Oh Tuhan nya, pia ku sida. Lebuh mai siku bala anak murid nyebut nya, dia Peter lalu sedar. Peter lalu terjun ke ai lalu berenang nuju ngagai orang nya ba tebing sungai, ba tebing tasik nya. Menyadi dia kitai meda baka ni pengagit kitai. Lebuh maya nuan ninga enggau chara ti betul. Lebuh maya ninga suara ti betul. Lebuh maya nuan ninga. Enggau penemu ti betul menyadi kaul kitai enggau Tuhan tetap rapat. Nya kebuah penatai Jesus mai ubah ngagai bala anak murid iya tujuh iku nya. Pia mega iya mai ubah ngagai semua kitai mega. Penatai Tuhan dalam pengidup kitai mai ubah ti besai. Kesatu nya menyai mai ubah ti besai nya tadi iya nya kitai enda tuna nitihka Tuhan. Lalu kedua kitai enda tuna begulai tetap enggau Tuhan. Ketiga menyadi enda tuna ngasika jaku Allah Taala tu. Dingaka nyawa suara Tuhan. Dingaka enggau chara ti betul. Enggau sampi kitai, enggau pengarap kitai. Laban ba dunya tu mayuh suara. Suara menyadi. Nya kebuah lebuh maya ku Tuhan madah ba John bagi lima ayat 23, Lebuh maya kita dingaka, ku Tuhan madah jaku, dia kitai nya tadi deka ngelimpas ari pemati ngagai pengidup. Lebuh maya kitai meraka darung tu ku Tuhan dalam pejalai pengarap kitai, mayuh suara ari dalam tu ari menyadi ari baruh tu ari atas nya. Suara Tuhan menyadi iya nya suara ti mai pengerindu. Suara Tuhan mai ubah. Suara Tuhan mai penyesalan. Suara Tuhan mai berekat. Suara Tuhan menyadi nadai ngasuh kitai takut. Suara Tuhan mai pengerindu, mai penyamai, pemaik ngagai kitai. Suara Tuhan netapka kitai dalam Allah Taala. Menyadi tu ingatka kitai ngelala suara Tuhan dalam pengidup kitai. Penatai iya mai ubah. Kitai ka meda setiap iku kitai anak kitai orang ti rindu nyembah Tuhan, orang ti rindu mela Allah Taala, orang ti rindu datai ngagai pengawa Tuhan. Nyadi ndai ibuh nuan nya ngansak iya. Sida iya empu begari, sida iya empu nyendia ke nyikap diri empu. Laban nya mai ubah kitai besampi ke nya bala anak enggau diri sebilik kitai sama pengagit. Menyadi dia kitai meda pengawa kuasa Allah Taala luar biasa. Nadai mustahil revival ulih nyadi. Revival ukai dipeda kitai semina orang ti sakit digeraika, ukai semina orang kena rasuk antu nya tadi di dilepaska. Revival ati kebangkitan datai lebuh maya ati sida iya berubah. Berubah datai ngagai Tuhan enggau ati ti ngesal. Revival sida rindu macha jaku Tuhan, sida rindu mega besampi. Menyadi tu utai patut diperati kitai, oh ya Tuhan nya. Sida lalu ngelala iya meh Tuhan dalam pengidup sida. Tibar ke jala kitai ari tisi kanan. Tu ukai ngenang pasal tempat, ukai ngenang pasal maya, tang ngenang pasal ati ti ngasi Nama ka padah ke Tuhan. Ti Tuhan ngasuh tibar ke mua, kitai nibar ke mua. Ti Tuhan ngasuh kitai nibar ke kiba, Tuhan kitai mega ka nibar ke kiba. Iya ukai ngena pasal posisi, tempat. Iya ngena pasal ati kitai nitih ke Tuhan. Enggau pengarap, enggau pemerani kitai, enggau pengerindu kitai. Amen. Aram kitai semap diri. Kitai belagu enggau lama rindu ku ninga lagu dinga iya ngangau nama aku neh nyadi kitai iling. Nya lagu favourite masa kelia nya nah. Puji Tuhan. Nya kitai belagu nya enggau pengerindu kitai dinga ke nyawa Tuhan. Amen. Haleluya. Ah, dengar ya ngangau nama aku lagu tu bisi action au. Giga pana dua iko. Dinga ya ngangau nama aku, dinga ya ngangau nama nuan. Nuan nunjuk ke uh, kaban nuan sepiak. Baka nya orang ngajar kami suba. Maya kami belagu tu. Okay, ambil dua iko jadi ke pana. Gaga action au. Okey, Haji enggau Anuang kitu seduai. Okey. Aju aja nguanung ke depan seduai. Padah ngagai pangan diri. Dinga iya ngangau nama aku. Dinga iya ngangau nama nuan. Berhenti dulu. Aku meda nadai si orang semina Ripi, bala Yub, bisi iya ke apai nadai ngaga action. Semua au semua. Anang nitih ka hari tu chelap. Dinga iya ngangau nama aku. Dinga iya ngangau nama nuan. Dinga iya ngangau nama aku. Sama iya ngangau nama nuan. Dinga. Dinga iya ngangau nama aku. Dinga iya ngangau nama nuan. Dinga iya ngangau nama aku. Sama iya ngangau nama nuan. Ulan tame. Ulan tame. Ulan tame. Tuhan Jesus rinduka aku. Ulan tame. Unya ya ya. Nyaut ya. Unya unya ya ya. Unya unya Tuhan. Unya unya Tuhan. Unya unya ya ya. Sekali lagi. Dinga iya ngangau nama aku. Dinga iya ngangau nama nuan. Dinga iya ngangau nama aku. Sama iya ngangau nama nuan. Ulan tame. Ulan tame. Jesus sama rinduka aku. Ulan tame. Ku nyaut ya. Ya ya ya. Ku nyaut ya ya ya. Ku nyaut ya Tuhan. Ku nyaut ya Tuhan. Ku nyaut ya ya ya. Ku nyaut ya. Ku nyaut ya Tuhan. Ku nyaut ya Tuhan. Ku nyaut ya ya ya. Amen. Haleluya. Amen. Ku nyaut aram te sama nyaut Tuhan ngau sampi kitai. Tuhan nyaut sampi kitai. Tuhan Jesus kami nemu Tuhan nuan bisi ngau kami penatai nuan mai ubah dalam pengidup kami Tuhan. Sekumbang kami ti nemu nuan, udah ngelala nuan, nerima nuan. Pengidup kami orang ti nyadi anak nuan nyadi penyembah nuan. Tuhan Jesus hari tu Allah Taala Tuhan nak ninggal ke kami. Nuan nak ngelengkak kami indah tahun tu Tuhan. Nuan tetap ngau kami dalam kandang 300 lebih 60 hari Tuhan. Nuan bisi ngau kami setahun-tahun tu Tuhan. Allah Ta'ala ngau tahun tika datai penghidup kami dijaga. Dintu diberi nuan Tuhan kuasa ngelindung kami. Tuhan beri kami pengarap Allah Ta'ala. Pengarap ti berani, pengarap ti ngembuan pengerindu Tuhan. Jesus kami bersampi ke pagi tu, awak ke pengerindu nuan bisi ngau kami. Nadai bisi pengerindu bukai kelimpah ari pengerindu nuan Tuhan. Ti ngasuh kami hidup. Tuhan aku bersampi minta nuan merekat ke anak nuan ke ditu. Nengah KSBC tu Tuhan. Kami tetap bisi orang bisi orang ti nemu nuan, ngelala nuan, lalu tetap dalam nuan Tuhan. Berkat ke gereja tu nyadi berkat ngagai orang bukai. Terima kasih Jesus pulai reto. Kami mai berita berkat Tuhan. Berkat pengerindu nuan ngagai diri sebilik ngau kaban belayan ngau orang bukai. Ngambil kesediaan ngasai ke pengerindu nuan ti benar Tuhan.